Welcome to the leading site news. Hill State Democratic Forum, HSDF pen mass joining program achaimek paman pon. Rongkhang constituency kaparlo Rongkoroi polling station along Phaikuni niphai 23 arni Hill State Democratic Forum, HSDF rat chari asong pen armu kapangrum asai kedeng. Birta kerip dunlong ateng ke BJP, APHLC lapen Congress asong pen che-osi HSDF along bang 1000 sose arat atum pen chingvedun pusi chinidun. Non kevangji Assam Legislative Assembly along HSDF atum pen kachepatedunji aphansi arnivang kachesek pon dode sangse anpinlo. News Desk Report, The Leading Site News. সকলোকে অনুৰোধ কৰা হৈছে, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো ৰাজনৈতিক সকলো ৰাজনৈতিক দলক দলক ত্যাগ কৰি ত্যাগ কৰি আজিৰ পৰা আজিৰ পৰা মই মই Hill State Democratic Hill State Democratic Front, Front, HSDF, HSDF, আঞ্চলিক আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক ৰাজনৈতিক দলৰ দলৰ সকলো সকলো কাৰ্যকৰী কাৰ্যকৰী কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনজাতিৰ জাতি জনজাতিৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে স্বাৰ্থৰ কাৰণে কাম কৰি যাম কাম কৰি যাম বুলি বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি প্ৰতিশ্ৰুতি লৈ লৈ ৰাইজৰ ৰাইজৰ আগত আগত শপত শপত গ্ৰহণ গ্ৰহণ কৰিছো। কৰিছো। Hill State long live! Long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! HSDF long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long live! Rajen Timung long live! Long live, long Pini nelitum HSDF party, Hill State Democratic Front, labangso party ke lake chiklo jonni si dolang. Setame chiklo jonni angbong ke non rat atum angbong bikhek koi pini tame APHLC pen hajar aporial atum chiklo-si dak nang nangchepa-okdunlo. Soni abang ke BJP, Congress atum ana chiklo-si dak nangchepa-okdunlo. Kopi apotlo pulote non theklonglo Karbi Anglong along lapuson si Ilitum angbong non si nangli dolang, aluhi inut abang pi mane neli lapen pachini dolang. Ilitum Karbi Anglong along regional political party kavedet pen apot, kehaihedet pen apot. National party, national political party abang kehai apot Karbi Anglong along lapen non ningkan 30 plengchenlo national party aphan kepahai ale ke non itum chetheklonglo, keduk kesung kadokave chechan nang. Dak Rongkhang LAC along, women wing along, alangli mephi lo. Non election nanglebomlo, Congress atum tame Article 244A alanglitum a-demand puji. Lapen BJP atum ta lason thakthaklo. Lasi BJP prek prelo, Congress prek prelo, mothor pola national party atum lagi isi petlo. Lasi non regional political party ke rat aning chethek ke HSDF. Choro piklo, alangli sitame Ajira Mukam pen si wa. APHLC atum si regional political party pulo. Seta latum non puthot. Non thekdamlo. National party pahai vernang pu a-policy chok. Ilitum la APHLC atum. Kuki akhei pen lamthe bihek pen aso sina. আমি এতিয়া কুকি সম্প্ৰদায়ৰ পৰা আমি ভাষণ শুনিম। চমুকৈ ভাষণ দিবলৈ কাৰণে আমি অনুৰোধ, লুংহেন খুমচাই। তেওঁক আমি সময় দিছে। 1986 aningkan ahut ason thakthak le. ASDC asorkar dak council ningkan 13 kachari along ason thakthak si. Tai Nagamese he kobo. ASDC amahang nangkachethek thunilo pu ason a-time le nangtum matha non. Kadokave chelang rapet pen akhai tin ajat tin pen chelang rapet pen ilitum election chepahai. Desana. Ajat asai le pachun ko election haihe te nangli kam klemsi. Lasi kam klemji, kam klemji pulote election hai nang hala. Election hai nangji pulote itum anuttin a-vote ta dorkar. Kalima kalang. Hala helo itum nangji. Lasi pini hajar hajar amutum vanglo, hajar hajar amutum aporial atum ta nangchepa-okdunlo. Lahelo. Lapen nelitum HSDF pen akemang ke lahelo, number one, Article 244A Autonomous State labang ke nelitum kelo. Number hini ke Karbi Anglong along ke dak kethekser kereser arso ejang atum bekar ason dolo, morui ason lo. Kopi apotlo pulote latum boreng kelong vangve pen dang lo, ha arta nangkok, so some en oso inut bak ko ha arta kechongchong dong nang. Non an Karbi Anglong pen suri phokep throkkep a-Karbi atum arta. Halatum aphan pulo. Lasi non nelitum HSDF pen ke lahelo, nelitum jongsi council kechari longlo pulote halahai atum aphan chevan thuji aphan akejoi pen council asakori apost anke sakori kejor pakam kali lagi. Di akejoi pen si pinai halahai atum aphan. Number kethom abang ke itum ladak theklonglo. Aso asa akam an along kepipedetlo. Work order kepipedetlo tame 5 lakh, 10 lakh, 2 lakh, 3 lakh akam la avedetlo. Laso pen ajok kopilo, bhari bhari a-company atum dak nangdunlo, atangka nangle tame bang atum atangka pon. Lasi nelitum a-government jongsi vangdetlo pulote, nelitum jongsi council chari longlo pulote, lahai an tame nelitum ke contract punon, contract punon ta la council akam an pen kipi un akam an ke dak local si ilitum atangka abang ke dak Karbi Anglong si pacharji. Money circulation ke dak Karbi Anglong si do nangji. Non money circulation dak avedet apotsi non angtan sitame ilitum duk nanglo. Rat atum along tangka poisa avelo. Lasi ana kesung le ko ana keduk le lalo. Sonthom kheti bidi an nelitum pachingthur ponji. Itum HSDF pen chari longlo pulote, kheti an jongsi itum paphrang agriculture an jongsi itum chelangdunlo pulote, agriculture non ason ason itum non ahi. Laso hidi non sok rot lo, rot tanglo pulote, ladak pen ako pilo itum klem pulo la, pulote, non son kihu do. Kaprek kaprek itum kheti klem lo la. Ta agriculture department atum ta namat khang chelang ale. Number hini abang ke la agriculture lo abang, number hini abang ke lahelo, Karbi atum ke inglong ari choklemde. Inglong ari kepar, karhi, kenong, kerot, la kadokave akhoros an nelitum a-HSDF jongsi council kechari lo pulote labang nelitum nangpon, mek ko lapen klempon. Surokik lo, sir. Lasi non kadokave alangli HSDF along kadokave non Kuki asangho, lake APHLC atum, ilitum Karbi Anglong Congress atum, BJP atum, alanglitum akhei sitame ilitum pini labangso HSDF mate Hill State Democratic Front labangso party along Kuki akhei atum do-an tame ilitum alongsi chepoklo. Lapen alangli nelitum chethanlo, HSDF along kopi akemang pensi ning hang along chethanlo. Je HSDF akemang Karbi Anglong kedo ajat akhei atum pen an tame klem rapet, dam rapet nang labangso social media along kethekdunlong lapen karjulong pen apot alangli ning arlo. Jumesen kai tame lang amek kili asonsi alangli labangso alam alangli ning arlo dodonglo, alanglitum mati thanlo. Laso pen apotsi alangli pini labangso asong along alanglitum akhei do-an aphan tame alangli chethan chimunglo. Lasi non ilitum labangso asong alongsi nangdun. Lasi non puthot diek pen neli lamthe chethanji aphan akhei kaprek kaprek abang dokok apotsi. Lapen dak West anat tame nelitum kethom LAC a-president aphan neli malom so lam thanji aphan neli apor pi. Prai nelitum along throksi nerkep bak si dochotlo kesengni. Ladet pen apilo pulote mass joining dopik not hajar hajar. Tangte, APHLC hai buat ke hai, nangchepangdunji atum dopik. Apor ta, Congress apor lo, kangsang ta kangsanglo. Dopik not. Lasi, lasi, ini,